Ма былай мында положение Руслан Мамеевич, къарагъыз. Жамаат ангыланышка. Привет, Узоев, къалайса? Къурманлыкъ эте турабыз санга. Неме, бычакъдан сау-саламат ычхыннганынга. Сора зёрмечиклени санга жетдирмей ашарыкъбыз, и Уштулгъа барабыз да, занымын арым алып барайыкъ дейме, Магомет, санга бир къалып болдум дейме, бир Уштулгъа айта барып. Хусей Кадырович да мындады. Давай. Поздоровайся. Давай, айтдым. Да. Кёр къыйынлыгъынг ол болсун, Руслан. Андан уллу къыйынлыкъ кёрме. Андан. Уаллахи, къозу, серьёзный къозу. Зашла айталла, бегаздан бир 18 килограмм болур деп. Кенет 1-2 килограмм кетер. Ноябрьде туугъан. Энди сёзню бир аз семиртмесенг, татыу болмайды да. Бу былай гитчерек, бу да бир бар. Аллах, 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 сени вообще семирт. Мен бир бузоуну таныйма, алайда къошулур, алай бир болуп кетер. Ма, къозу, Аллах, настоящий къозу. Къара, э? Быдырзауна къара, муну быдырзауна къара. Мынга къара, къара. Тоба, тоба, астагъфируллах. Уаллахи, ана бошха ууушдум. Ана бошха ууушду, залбаур. А, залбаурну башындан этерик деп. Зёрме, залбаур, алай ашаргъа зарар тюйюл. Да, сора мазегилерине. Ана ма бу бутундан къара зерчиклерине. Уаллахи, залбаур этме да келем, салгъан букъунгу чыгъар. О, бирден ашам эте.